Mul on hea meel, et 4. ülemaailmne meeleavaldus toimub nüüd Tartus. Enam ei pea ainult Tallinnas käima meelt avaldamas, vaid lõpuks on meil Tartus ka nii palju ärganud inimesi. Aplaus teile! Esimesel meeleavaldusel sõitsime autodega. Täna oleme kõik julgelt siin Raekoja platsil seismas enda vabaduste eest. Palun tõstke käsi, kes käis esimesel meeleavaldusel. Wow, super! Palun tõstke käsi, kes käis Tallinnas 2. ja 3. meeleavaldusel. Tänase ürituse või siis spontaanse iseorganiseerumise eesmärk on siis see, et me tahame tutvustada inimestele, et meid on petetud. Et inimestel on seaduslik alus keelduda vaktsiinipassi esitamisest ja maski kandmisest. Vaktsiinipassi nõue tuleneb määrusest ja maski kohustus korraldada nõuete esitamine sinule ebaseaduslik ja õigustühine. Korraldus ja määrus ei ole seadus. Ja seda sama käis viimasel kogunemisel Elvas kinnitamas ka meie Riigikogu liige ja jurist Kert Kingo, kes täna kahjuks ei saanud siia tulla, kuid mõttes on meiega. Aplaus talle! Samuti me jagame need infomaterjale, need on abiks teile enda õiguste seismise eest. Siin on täpselt paragrahvide järgi välja kirjutatud, kuidas praegune COVID-passi küsimine ja maski nõudmine on ebaseaduslik ja õigustühine. Kes tahavad vaktsineerida, need lähevad ühte klassi ja kes ei taha, need lähevad teise. Ja siin on teise klassi tuleb välja õppinud, koolistatud professionaalne psühholoog, kes hakkab teie lapsi mõjutama, et teha osaleda meditsiinilist kattes. See toimub üle maailma, see jõuab varsti ka Eestisse, kui te inimesed ei hakka enda eest seisma ja enda laste eest seisma. Kas me laseme sellel juhtuda? Tehke üks aplaus selle eest endale. Tõesti, nüüd on nagu viimane aeg ise inimestel midagi ise päriselt ära teha ja seista enda õiguste eest. Meil ei ole mitte kellegi teisele loeta. Lastekaitse ütles ka, et ta ei näe probleemi. Ehk meil Eestis ei ole toimivat institutsiooni, kes kaitseks meie lapsi. Seega me peame seda ise tegema. Nii, nüüd ma annan vahepeal sõna ka Elvisele, kes tuli meile Tallinnast ja tema on juba vana kohtud meeleavaldajad nii-öelda, kelle peal politsei kasutas ka jõudsat jõudu, kististu sinna rahapussi, sellest politsei juba vabastas, kuid menetluses edasi.
aitäh, et olete kohale tulnud. Et homme loete uudistest kindlasti, et 30 meeleavaldajat käis jälle Tartus kohal, eks ole, Lamemaalas. Aga ma lihtsalt ütlen, ma kiirelt lugesin ühe neljaliku kogu ja mul on seal juba 100 inimest. Noh, 300 ütlen ma kindlasti on. Mis on siis vahet teil ja nendel ametnikel ja rahvasaadikutel seal Toompeal? Vaadake, neile peab maksma 4000 eurot, et nad üldse tuleks sinna kohale, verdes liigutakse, et üldse mingit tööd teha, mingit probleemi lahendada. Meie siin palka ei saa, paljud maksavad peale selleks, et kokku tulla ja mingit probleemi lahendada. See on meie ja nende kõige suurem vahe. Aitäh teile! Siin on palju räägitud sellest korraldusest ja määrusest ja sekundeerin seda juttu igati, täpselt nii ongi. Need meeleavaldused, mis kevadel aset leidsid Tallinnas, üks neist on eriti huvitav. Nad kardavad nii meeletult kõike. Makroskoobis oli hea artikkel, et inimestest, kes soovivad türanniat, nad kardavad kogu aeg, nad kardavad, et midagi juhtub nende tervisega, nad kardavad, et keegi võib-olla räägib nende kohta kuskil midagi, et see kaitserefleks, mis neil on, see kõige suurem kaitserefleks ongi see, et ma teen mida iganes, et sind kuidagi ära kaotada, vähendada, kinni panna, eemale hoida. Ja teised inimesed võitlevad armastust, need on meie. Meil on midagi, mida neil kunagi ei ole, isegi kui nad mulle seisaks vastu, siis tulge siia minu ette, seiske meile vastu. Kas te suudate ajada kokku 100 seltsimeest? 300 seltsimeest? Ei suuda. Parim, milleks nad võimelised on Facebookis moodustada huudegrupp, kus siis 10-20 kesi teineteisele kaasela. Klaviatuurikangelased, vaat sellised on need mehed. Ma ütlen teile, mees ei kanna maski. Mitte mingil juhul. See mehed oleme üks alustalad, sa ei anna ära oma nägu ega oma hääl. Sa seisad ja sulle annab väärtus see, kui põhimõttekindlalt sa seisad nende väärtuste eest, mida sina pead tõeks. Õigeks. Vaadake mööda sellest haigusest, vaadake sellest mööda. Ja meie kõige tähtsam eesmärk, inimesed, me ei pea minema rongi ette, me ei pea seisma tsunami teele. Me peame tegema teavitustööd, et ärkaks need, kes on valmis ärkama. Ja kõige tähtsam, me peame jääma endale kindlaks. Meie liin peab olema tugev ja meie ridadest ei tohi jääda inimesi vähemalt. Ärge andke alla, ärge astuge tagasi, käsi ette, selge sõnaga, siit edasi, enam mitte üks samm. Meie jääme endale kindlaks. Aitäh, et olete senimaani jäänud endale kindlaks. Aitäh, et te täna siin olete. Jõudu jaksu! COVID-19 on inimajaloo suurim pettus ja genotsiid. Suuremast plakatist on ettepoole.
raamatuga, kus on sadu ülemaailmas kümneid ja sadu tuhandeid inimesi, kellel on nende samade vaktsiinide kahjustused. Teie vastutust ei kanna, kui te need süstid inimestele kättesse lasete. Te teete surake ära, lähte õhtul koju magama, saate ka palgatšeki kätte, aga see kõik on teie süda. Teil ei ole õrna aimugi, mis seal sees on. Te ei tea koostisosas ega te olete lihtsalt siia pandud tööle. Teile antud üks suur kast, kus te tõmbate ja süstite, aga teie ei vastuta mitte ühegi tagajärjest. Mõelge selle peale, mõelge. Ja nende seas on väga palju surmasid. Oota. COVID-19 on inimajaloo suurim pettus ja genotsiid. Ärgake Eesti rahvas, meid on Lähme natuke edasi Eestisse. Tulevad üle, seal hoitakse sünnitunnistusel ei ole tervistama. Valgusel võit äratama. Prii on taeva piir. Tule räägi, kaitsema argument. Tule räägi. Lähme edasi. COVID-19 on inimajaloo suurim pettus, võtsi massid maha. Me räägime sellest, et igaüks ise valib. See on jah Nüüd käid valge särgiga homsest alates. Ja kui ei käi, siis ma siin kooli ei lase. Sa oled õpetajaga perse. Me teeme täpselt sama asja, laske meil ise valida.
Seda ma ei usu, teha tahad? Tulemas panna? No nii on. Kasutan praegu võimalust ja edastan hoiatuse. See on seesama punane plakatin. See on hoiatus kõikidele meditsiini praktiseerijatele, arstidele, medõdedele. Ma täitsin ainult käsku, pole juriidiline kaitse. Teid kõiki süüdistatakse sõjakuriteos, tahtlikus inimeste tervise ohtu seadmises ja massilises tervise genotsiidis. Teid kõiki võetakse vastutusele. Meditsiinitöötaja otsene kohustus on informeerida kõiki patsiente. Vaktsiinid on eksperimentaalsed, immuunsus pole garanteeritud. Vaktsiinid kahjustavad ja tapavad inimesi igapäevaselt. Arstid ja teadlased ei tea, milliseid lühiajalisi ja pikaajalisi kahjustusi vaktsiinid põhjustavad. Teadusuuringud puuduvad. Vaktsiinidel on pikk nimekiri kõikvõimalikest rasketest kõrvaltoimetest. Sinna kuuluvad tromb, halvatus ja surm. Meie inimesed ja lapsed pole katsejänesed. Me ei ole katsejänesed. Kuidas teile jalutuskäik meeldis? Lõpuks ometi on tarku ka ärganud. Nüüd on kindlasti kõigil on jalad väsinud ja kellel on kaasas võib-olla termosega tee või mingit piklikku kraami. Praegu on nüüd õige aeg omavahel siin suhelda ja lihtsalt niisama juhata natukene.